Verið velkomin í Hljómahöll, þar sem fullkomin aðstaða fyrir árshátíðir, veislur, ráðstefnur og viðburði af öllum stærðum og gerðum. Við þjónustum þinn viðburð frá A til Ö. Nánari upplýsingar á hljómahöll.is. Komið sæl og verið velkomin í Suðurnesja Magasín, en þetta viðtal einnig aðgengilegt sem hlaðvarp. Baldur Guðmundsson hlaut menningaverðlaun Reykjanesbæjar, Súluna, og við fengum hann í hús og fórum yfir ferilinn. Baldur Guðmundsson, til hamingju með Súluna, menningaverðlaun Reykjanesbæjar. Já, kærar þakkir. Ertu síðastur í fjölskyldunni til að fá þetta? Það kannski einhverjir eftir, en það eru margir sem konur með Súlu. Það sem sagt Júli bróðir búin að fá og Guðný mákona og Geimsteinn fekk bara sem fyrirtæki á sínu tíma, sko. Og síðan á Björgvin Súlu sem pappdís fekk á sínu tíma. Já. Þannig að það eru nokkrar í... Þannig að pappiðinn fekk í rauninni Súluna sem Geimsteinn? Já. Já. En hann var náttúrulega síðan listamaður Reykjanesbæjar sem kemur hann kannski á móti. Já, akkurat. Það náttúrulega mjög freistandi að byrja spjalli sem tengist Rúna Júl sem var, við getum sagt, nánast heimsfrægur á Íslandi. Það var landsþekktur rockari og poppari og eitt af svona stór stjörnunum á sínum tíma. Hvernig var hvenær manst þú eftir þér svona í nálægt tónlist svona, og nálægt honum og mömmuðin í þessu öðru músíkallari? Það bara frá fyrstu tíð vegna þess að ég kannski að segja, ég sé fyrir ekki lánsamur að lenda sem afsprengi þeirra tveggja vegna þess að pabbi náttúrulega þekktari týpa, en mamma ansi öflugur arfberi vegna þess að Baldur afi minn, hann var hafsjór af snilld, hann spilaði á hljóðfæri en hann las ekkert nótur, hann bara hafði þetta í blóðinu, Sem fáir vissu kannski af? Já, hann var ekkert að hampa þessu við mig, hann sá kannski fyrsti sem byrjar að kenna mér eitthvað á píanó, því að það var alltaf, ég elst upp á sunnubrautinni svona fyrsta árið, því að mamma var frekar ung þegar hún eignaðist mig og það var ekki komið heimili. En svo leið og þau stofna til heimili, þá tónlist allt leikjandi, og ég dett inn í öll þessi viðtöl á gamla blaðaúrklippur frá því ég var 5 og 6 ára, Steinn Eggis að taka við mig viðtal því að ég var sonur þessara hjóna, Þannig að þetta var eiginlega, maður bara komst ekki hjá því að dett inn í tónlist, Og fæddu 64? 64. Já, þannig að þetta svona kannski nálægt hátindi ferils Rúna Júl. Já, það var þessi 60s tímabili. Já, þetta var lengur náttúrulega. Já, hann eins og hann sagði, hann var átt aldrei comeback, hann fór aldrei. Já, hann kunni nú orða það. Stundum var hann á bak við tjöldin og stundum náðan sér í fókus. Og þannig þessi bransi bara, hann hverfull. En ég fór aldrei alla leið í það að verða bara tónlistarmaður, það líka kannski bara ákveðin gæfa að geta verið í einhverju fastri stöðu, einhverju vinnu, af því að þetta kemur á fer þessi bransi, Hverfull bransi. Já, en ég hef alltaf verið að spila, alltaf eitthvað með. Þannig að það var mjög gott. Manstu eftir hvenær, ertu bara 5, 6, 7 ára, byrjar að glamra eitthvað? Já. Svo fór ég í tónlistaskóla 8 ára. Já. Og tónlistaskólan í Keflavík og var svona af og á alveg til svona 20 og eitthvað þá og svo kláraði ég eitt stigspróf löngu seinna, en þetta svona í tónlistaskólan þá var maður bara í klassíkinni, það var ekkert verið að spila neitt pop, það var bara svona já, þú mátt alveg spila það en ekki hérna inni, Hver var að kenna þér þarna fyrst, manstu það? Þeir voru margir, Ragnar Björnsson náttúrulega tónlistarskólastjórinn, hann kendi mér á tímabili, svo var spænskur kennari mjög skemmtilegur, Antonio Corveras, svo seinna mér það var Rögnvaldur Sigurjónsson og Guðmundur Magnússon áður fleiri
sem komu við sögu og þetta var, ég gerði þetta bara til að halda þessu við en hætti á tímabil og tók upp gítarinn það er eina fyrir mig þar en svo heyrði ég lag eftir Elton John á græjanum og settist í píanó og pikkaði það upp og ok, ég ákvaði píanóð er mitt hljóðfæri og þannig hefur þetta verið sko, það er alltaf verið hljóðfæri á heimilinu saman hvaða heimili ég kem inn á sko. Það var alltaf hljóðfæri þannig að þetta lá beinast við. Og varstu farin að spila ungur á árum, þú veist með hljómsveitum? Já. Fórst í það? Já, ég byrjaði strax í því. Það var, þegar ég var held ég 12-13 ára, þá spilaði á jólaballi með jólasveinum. Ómari Frænda og Gylfi Arnbjörns forsetaði sí. Þá voru þeir jólasveinar. Já. Og ég var stúfur og spilaði þar fyrir öll nammipoka eða eitthvað svona. Já, launin. Já, síðan var ég alltaf bara á þessum árshátíðum og annað þá voru nokkra hljómsveitir sem ég stofnaði til að stíga á svið sko. Og þetta var aldrei einhvern veginn, mér fannst það svo eðlilegt bara að vera að spila og koma fram. Já. Það var alltaf þannig sko. Fyrsta, við vorum með svona, gekk yfir hérna í skólanum að vera með svona hermi hljómsveitir sko, smíðum hljóðfærin og svona og ég var með hljómsveitina Paddan sem var eins og bíl. Paddan. En hún spilaði nú ekki mikið en síðan kynnist ég Sigurði Sævarsinni og við náum vel saman og erum að svona pröfa hljóðfæri og annað og förum að spila með svona aðeins eldri strákum. Það var Viki Dað og Eddi Trommari sem bara var kallaður alltaf. Já. Og þannig verður til hljómsveitin Kjarnorkublúsararnir. Það var svona fyrsta kannski bandi sem að lagði sig fram að gera eitthvað og við héldum mér tónleika í Félagsbíó sko. Þá var ég bara 16 ára sko. Nei, þetta er einhvern veginn, það er tónlist allt kring hjá þér. Þú sagðir á afhendingu Súlunar að þú hefði verið að spila með hljómsveitum í Reykjavík og svona. Var það komið á þessum tíma eða? Já, fljótlega upp úr þessu? Mjög fljótlega. Ég hætti að spila með Kjarnorkublúsan og við stofnum Box og gáum út 2 plötur, ætla ég að segja. Og þá voru að spila, þú veist þetta var þessi punk-sena sko, þá var alls konar gig í félagsstofnunni hér og þar og þá kom maður að spila í hálftíma sett og síðan kom önnur hljómsveit og allt þetta. Og síðan vantaði einhvern tímann á árshátíð Fjölbrautaskólann sem vantaði hljómsveit og þá byggum við til danshljómsveit og ein útgáfan af þeirri hljómsveit var kölluð Kóta. Við æfðum í gamla lögregluhúsnæðinu og þetta var Kóta með sé. Svo þegar við hættum að gera út þessa hljómsveit þá fóru úr þessu húsnæði og inn kom fatavörslun Kóta. Í sama húsnæði? Já, á sínu tíma sko. Já, þetta var í gömlu löggustöðun á Hafnargötunni. Einmitt. Það passaði vel við það, bara sama nafn eiginlega. Já, og þá fóru að spyrjast út að það væri einhver strákur í Keflavík sem gæti spila á hljómborð og þá var bara hringt í mig einhverju sem að ég bara kannast ekki neitt við og spurt hvort ég væri til að taka gig næsta vetur á klúbnum og ég fór og stilt upp greiðar þar og var þar svona hálfan eða svona af og á þann vetur á efstu hæðinni í klúbnum sem er núna bara eitthvað, hvað heitir þetta, Cabin Hotel samastað á það og við kölluðum okkur og vorum í vesinni með nafn eins og allar hljómsveitir alltaf en söngvarinn var úr hljómsveitinni Fjörefni gömlu og gaf út blötunni að dansa á dekki og svona þannig að okkur fannst alveg óbúrslega sniðið að kalla hljómsveitina Fjörorka. Já, þessi hljómsveitanöfn það er einn kapítuli. Já,
hún endist, eða þetta hljómsveitarnafn endist ekki vel sko, og þeir breytti síðan nafninu í Bókart og á þessum grunni þá bara spyrst út, þannig einhver strákur sem getur eitthvað, þannig að ég var farin að spila inn á Hótel Sögu 20 með Magga Kjartan sko. Já. Þá var ég að leysa Hjört Háser af heitin. Þannig að þú ert fann að spila með sko gömlum félögum föður þíns og bransana. Já. Þannig að þetta Maggi átti marga frasa og eitt af því var náttúrulega að hann væri bara að taka mig í uppeldi sko. Já. Sér myndi pabbi launa á honum með að taka hans stráka. Nákvæmlega. En hvern, þið bræður, þú og Júli, þið voru nú að spila náttúrulega helling með pabbi ykkar. Já, það kemur eiginlega löngu seinna sko. Þetta er svona eitt leiður að öðru. Ég fór að spila með honum þetta upp úr 20 í Hollywood. Þá var leitin að týndu kynslóðinu, hún stóði yfir og ég var hérna sem afsprengi kynslóðarinnar að spila hérna með gamla settinu og það var alveg líka ákveðin skóli sko, að fara í gegnum það. Já. Og síðan áttan eða heitis eins og heitur enskunni að hún var dálítið sérstök sko, það svona fór smátt og smátt að fjara undan þessum hljónsvitum og það eru bara alltaf færri og færri í hljónstinni og ég datt út og ég fór að spila með Mumma Hermas til dæmis á svona skemmtara, það stóði yfir í smá tíma. Og svo gerist það að Júli bróðir, hann er búinn á stofnun hljómsveitir sem að ég var ekkert að taka þátt í en eitt sko, ég var bara á öðrum level, ekki að ég sé að herri level, þetta bara var á öðrum sviði sko. Já, öðru sviði, já. En þeir fá þessa hugmynd að fara allir Bandaríkinn og reyna að meika það og hétu þá Pandora. Til að safna fyrir utanferðinni þá ákveður að covera nokkra hljómsveitir sem að þeir höfðu gaman af. Deep Jimmy and the Sap Creams urðu til sko. Og þeir hafa alltaf kallað mig Deep Jimmy af því að ég var orgelleikarinn. Já. Þá var ég kallað til að spila á Hammond sko. Já. Og síðan fóru þeir út og það er alveg saga út af fyrir sig sko, hvernig það endaði, en ég fór ekkert með í þá ferð sko. Og þá er ég bara dóttin inn svona árshátíða hljómsveit Birgis Gunnlaugssonar og þar var annar skóli þar sem að ég spilaði út allt land á árshátíðu, þorrablótum og alls konar skemmtunum og ég þurfti að læra gömlundansana bara eitur og bingo sko, og bara þannig að það skiptir engu máli hverju hendir í mig, ég reyni að spila. Já. En það hefur nú verið frétt í næsta bæ, sonur Rúna Júla að spila gömludansana. Já. Yngri maður. Já. Þetta var það sem afi var að gera og það var, meira að það var útvarpsþættir. Hermann Ragnar Stefánsson var með útvarpsþætti að kenna dans. Þú veist, eins furðulegt og það er að kenna dans í útvarpi. Þá var afi að spila þessa danstónlist. Já. Polka og ræl og masurka og hvað þetta hétt, vínagrus. Já. En hvað er þetta svona, hvernig upplifðu þú svona músíkina eins og sérstaklega kannski kringum pappaðinn og hans hljómsveitir, svona við erum oft að tala um Bítlabæinn, Keflavík og svona, þegar þú ert að vaxa úr grasi, svona ert orðin stráklingur og fer síðan að fikti þessu sjálf. Hvernig er svona, manstu eitthvað, þú veist, þegar þú rifjar þetta upp, er þetta, þú veist, hvernig varst að upplifa þetta? Já, ég var alltaf, það var ekkert verið að fela þetta fyrir mér og ég var tekið með á æfingar og ég á minningu um það að ég hef farið að sjá þegar Trúbrot spilaði hjá leikfélagi Reykjavíkur í Fást sem var, undanfarin á Lifun. Já. Allavega fór ég á æfingu eða eitthvað. Þannig að ég var alltaf alveg, þú veist, ég var vinur strákanna, ég fór á Saltvík. Já. Ég man alveg eftir því að hafa hitt Pétur Kristjáns þar sko og þeir tóku mér alltaf ofúslega vel sko. Þannig að ég var bara hluti af genginu þannig laga sko. Þetta var aldrei neitt eitthvað vesinn sko. Var þetta skemmtilegt? Þetta var bara skemmtilegt sko og
en ég upplifði þetta aldrei sem eitthvað að ég var í einhverjum forréttindum eða neitt sko, þetta var bara vinir pappa og mömmu og þetta var bara áhugavert fólk, sumi skrýtnar en aðrir. En þegar þú ert en þá heima sem ungur maður á heimilinu hjá foreldrunum þínum, snerist einhvern veginn, var umræðan á heimilinu ofboðslega mikið tónlist, kannski eitthvað smá fótbolti eða eitthvað, því að pappin var nú í fótbolta. Jú, við vorum mikið að ræða líka boltan sko. En það lágu alltaf frammi tímarit eða bækur alltaf tónlist sko. Og það var alltaf tónlist í gangi sko. Og ég ennþá þannig, ég sko, því að Spotify gefur út áskýrslu þar sem hvað var að mest spila á árinu, þá fer algjörnum bara á flug sko, hvað varst að ég að hlusta á því að ég alltaf að hlusta á eitthvað nýtt. Ég alltaf að pröfa og þannig var pappi safnaði alltaf plötum sko. Þannig að það var alltaf, tónlistin var alltaf einhvern veginn. Jú, við rættum hvað var gott og hvað var slæmt og hvað var að virka og allt það. En pappi náttúrulega, hann var alla tíð þegar ekki atvinnumaður í tónlist. Já. Hann gerði, þetta var hans aðalstarf, alla tíð. Hann, eina vinnan hans var bara í upphæfi þegar hann var 16-17 ára, þá vann hann hjá vellinum. Já. En hann bara frá 19 ára aldri, þá var hann bara í hljómum. Já. Og hann fór aldrei í aðra vinnu sko. Og var bara í því að vera Rúnar Júlíusson sko. Alltaf hefur margsins verið sagt frá því að þetta lítur að vera einstakt fyrir hann á þessum tíma að vera þekktasta popstjarnar landsins, verandi í Íslandsmeistara liði knattspyrnunnar í Keflavík og eiga svo fegurðardrottningu Íslands, Maríu Baldursdóttur. Jú, þetta er alveg ágætis pakki. Já, það er einhver þrenna sem verður ekki leikinn eftir. Nei, nákvæmlega. Það er svona utan áinni sko. Já. George Best hefði kannski náð þess í Bretlandi en hann bara gæti ekkert spila í tónlist. Svona voru einhverjar dökkar hliðar á þessu tónlistarlífi fjölskylduna, svona getur við sagt fyrir því sem unga mann, fæstur þú eitthvað stundum upplifaða eitthvað neikvætt? Jú, það er bara eins og gerist í kringum þetta þessi bransi var kannski meira þannig að þetta hefur alltaf verið að spila á böllum sko. Það er ekki eins mikið það núna sko. Það er ekki pjúra böll bara, þau eru bara á stangli sko. Annars þetta bara ásatíðir eða eitthvað sérstætt að gerast. En þarna var bara kannski hverja helgi alltaf eitthvað verið að spila bara fyrir fólki sem var að drekka sko. Og það var skemmtunum sko, það var að dansa og fá sér. Og það urðu, nokkur svona eftirpartí sem að voru svona eftirminnileg fyrir svona ákveðnar á skólaveginum. Já, skólaveginum, jafnvel. Eðlilega, fylgdi þessu. Þannig að það gat alveg komið upp, en ég held að ég er ekkert vissum að það hafi eitthvað verið meira en bara hjá meðaljóni sko. Já. En þannig að þú fórst ekki þá leið, skulum við segja, ekki aldrei að verða atvinnumar í tónlist sem að þú hefðir alveg geta gert það. Þannig að þú fórst aðra leið og menntaði þig og ert búin að gera fleiri hluti, skiptar af pólitík hérna og svona. Hvernig upplifir sveitafélagið sem hún byrði? Já, ég alltaf síðustu 7 árin er ég búin að vinna í Reykjavík, þannig að ég er svona aðeins að búin að missa tengslin. Já. En sko, þetta er náttúrulega búið að byggjast óbúslega hratt upp á þessum síðustu 10 árum og það er alls konar vaxtarverkir. Það sem ég sakna helst er að mér finnst vanta svona meira líf í bæinn, hafa meira gaman. Það er svona það sem að ég horfa á sem rauðan þráð. Ég nenni ekki alveg að vera velta mér upp úr einhverjum skuldastöðum og skuldarhluthöllum og einhverjum þess áttar. En ég vil bara að við séum að byggja upp samfélag þar sem að þú veist, við getum haft gaman hvort á öðru sko. Þið hafi nú gert það svona
því að við haldið utanum gamla geimstein, ef við getum orðað það þannig, þú veist, og þið útbjúkuð rocksafn Rúnars, eða ekki, heima hjá ykkur og þið hefði verið með uppákomur á Ljósanótt og núna síðasta þessa árið þá náttúrulega voruð að fagna stóramæli Rúnar Júl. Segðu mér aðeins þessa seríu alla, ég meina þið rocksafnið og Ljósanótt og fagnuðurinn á þessu ári. Þetta er náttúrulega sko rocksafni sem slíkt var svona hugmynd sem pabbi var með og þessu var komið upp á Glóðinni heitinu sko og þar var sett upp popminnesar bara fyrir Suðurnesin sko. Og svo seldi hann þessa hugmynd inn í bæjarfélagið seldi fyrst Ellerti þessa hugmynd og síðan Árna. Ellerti bæjarstjóra og svo Árna Sigfússyni. Já. Og seldi þeim þessa hugmynd sko og þetta var síðan að veruleika eftir hann deyr sko. Þetta var bara á teikniborðinu þangað til sko. En hann var, þá fekk hann aftur vinnu í lok ævinnar, þá fekk hann vinnu hjá Reykjanesbæ við að koma þessu safni á koppinn sko og vera þá húskallinn sem að tekur á móti fólki og svona heldur við sýningunni sko. Þannig hann náði, var hann ekki við skóflustungu hljómahallarinn. Jú, hann tók skóflustunguna en svo náði hann ekki að klára þetta sko. Þannig að við þegar hann fellur frá þá klárum við skúrin sem var alltaf í vinnslu heima í Haukur á skóla 12 sko. Og hendum upp því sem var til af sýningunni á Glóðinni, svona nokkrir munir þaðan og svo bara byggum við til okkar sýningu og köllum þetta Rockheim Rúnars Júlíussonar sem ágætis pæling sko vegna þess að heimurinn sem var ekkert, þó að Rockheimur ekki væri stór, þá var hann bara 350 metrum frá sínu fæðingarheimili. Hann var, Rockheimur var ekki stærri og hann var alltaf í Keflavík, hélt alltaf tryggð við það, þó allir hinir sem hún nefndi sérna strákarnir úr Bítlabænum, þeir fóru allir í höfuðborgina sko. Þannig að við gerðum þetta náttúrulega fyrst eftir að hann fellur frá, þá fyrir við í minningatónleika í Laugardalshöllinni og þeir heppnuðust gríðarlega vel og Söngur lífið var vinsælasta lagi í 2010 í flutningi Páls Óskars. Já, gríðarlega flott. Og sem hann flutti í jarðaförinni. Já. Þannig var kveikjan að því. Og síðan við heldum upp á 70 ára afmæli með mörgum svona kanónum ungum kanónum í söng eins og Stebba Jak og Valdimar Guðmunds og Sölkusól. Svo núna þegar við vorum að halda upp 80 ára afmæli þá ákveðum að gera þetta á allt öðrum forsendum. Þannig að við bara sungum þetta. Það fólk eins og þú fyrir fólk eins og mig frá hlíðum Akureyrar inn í grænan Herjólfsdal frá Hallormsstaðarskógi inn í fagran Skorradal þar fólk eins og þig fyrir fólk eins og mig dimmir í lífi mínum líf eru bros þín og þíja svo blíð og hvert sem þú ferð og hvar sem ég verð þar fólk eins og þig fyrir fólk eins og mig. Þið bræðurnir, þú og Júli. Bara ég og Júli með lítið band með okkur, mjög þétt band og við segjum miklu svona með fleiri sögur og erum með myndasýningar og förum þannig yfir ferilinn sko, að þetta er miklu meira sögustund heldur en að menn sé að dásta einhverjum akrobatík söngurum sko. Og síðan heldum við áfram og vildum
Júlí fekk þá hugmynd að nýta skúrin sem að er ekki lengur safn þó við tökum alveg á móti hópum sko, smærri hópum bara til að segja sögun og sína þeim hvernig Þetta er þú að tala hvað séu gamla bílskúrin á skólavinum á æsku heimilinu. Já. Pabbi hafði engan áhuga að byggja hús undir bíl. Þetta átti alltaf að vera tónlistarskúr. Já, einmitt. Eitthvað átti að vera þarna, hvort það væri útvarpsstöð eða bara stúdíó eða whatever sko. Þetta átti alltaf að tengjast tónlist. Og þannig opnaði hann sem sagt 1982 þá kaupir hann upptökugræjur og Þórir Baldursson hann kemur heim og verður svona upptökustjóri á þessu upptöku heimili sem pabbi kallaði því. Það var bara á neðri hæðinni þar sem að við bjuggum fyrstu árin sko. Já. Og þetta er ennþá til, þetta er ennþá þarna niðri og já, Júlí fékk þá hugmynd að við myndum kannski aftur segja sögur en ekki sögur af pappa heldur sögur af þeim sem hafa farið hann í gegn því að það er ansi skrautlegur hópur og mikil flóra sko. Og þá erum við búin að nefna Pál Óskar, hann hóf ferilinn hjá okkur sko, og síðan er það Bjartmar Guðlaugsson, það er Stebbi Hilmars, það er Gylfi Ægis, ja, Magnús Þór, Jói Helga. Hjálmatir urðu þarna til, Baggalútur. Voru þið bræðurnir inn í þessu? Já. Ég var alltaf alveg, tók þátt í þessu öllu saman sko, bara frá því að geimstina stofnaði, 76. Verða 50 ára næsta ári þá verða frekari veisluhöld þá var ég í öllu þessu, ég var að pakka inn póstsendingum út á landi í allar þessar sjoppur og búa til hérna, póstkröfur og rökka ég var sendur niður í bæ og maður snátt eftir þessum búðum Víkubær og Kindill það sem maður gæti keypt plötur og ég var sendur niður í bæ að rukka Árna Sam og Jósafat Argrímsson 12 ára sko. Já, fyrir seldar plötur. Já, hvernig gekk það? Þeir voru hérna, skemmtilegir karakter og sterkir karakter. Árni Sam var alltaf svona pottjættur sko, en maður var hálfhræddur við hann samt sko. Það var stór og hérna, ábúðu fullum maður. Jósafat var svona léttari, gaf mér Prins Valiant bók, man ég. Og svo var ég líka að skrifa hérna bréf í óskalega þættina unga fólksins og óskalega sjúklinga ég gæti alveg verið sjúklingur og sjómaður og allt það var að biðja lögin þetta var einu sénsveit til að fá spilin í útvarpi það var sem sagt að skrifa Þannig að þú skrifaðir Ég skrifa og vinir mínir og stelpunnar sem að ég þekkti fekk þær til að skrifa líka og með mismunandi penna í anskolan litum og mismunandi bréfsefni Þetta var trúverðugt Þannig að þetta myndi ekki fattast að vera alltaf frá sama staðnum Þannig að menn gerði ýmislegt til þess að fá á spilun Já Það var alltaf minni spilun þarna ein útvarpsstöð Já, bara ein útvarpsstöð og það var bara lögumdómsins var bara einu sinni í viku og þetta Já, þannig að þetta er gríðarlega breytti tímar Svakalega mikil breyting sko. Hvað finnst þér þetta er alltaf tæknin er búin að koma gríðarlega sterkinn og við sjáum tónlistamenn koma einsýns liðist þekkt á tónlistamenn í dag með svo kallað afspilun eða hvað kallað playback og geta bara komið fram sem með allan pakkan og enginn er að pæla í því og þetta er bara frábært Hvernig finnst þér þessar breytingar að hafa orðið með stafræna byltingin og þessi tækni? Þetta er bara að gera svo hratt svona, verðum eiginlega bara að spila með Platan, hérna LP-platan Vínilplatan eins og fólk hún er til en hún er samt eiginlega horfin Já, þetta er svona það er alveg gaman að sjá þú veist að það eru plötuverslanir til en þá er að poppa upp aftur sko en þetta er ekkert mikill peningur í þessu og þetta er ekki, þú gefur ekki út tónlist í dag til að selja plötuna sko platan er meira bara til að geta sagt hérna er ég búin að gera eitthvað ég er með þetta í höndunum en svo fer þetta bara streymisveitur og þar köpnum við bara í þessum gríðalega fjölda sem er hérna á netinu til sko. Þannig að við verðum dálítið undir hérna á Íslandi að því að við erum svo ofboðslega, við erum lítill fiskur í mjög stóri djótt sko. Það er ekki eins og var hérna í gamla daga þegar við gáum út
plötur á Íslandi, þá vorum við stór fiskur í okkar litlu tjöld, sko. Já. Núna eru við bara lítill fiskur í stóru tjöld, sko. Hvernig með höfundar, laun og svona? Er fjölskyldan að fá tekjur af lögum, eins og bara segjum Rúna Júla, því hann er á svo mörgum lögum á Íslandi og það nú ennþá verið að spila þetta. Jú, það að detta inn, en það myndi ekki halda neinum uppi, sko. Nei. Það er ekki nokkuð séns, sko. Nei. Og þetta eru nánast frávik, einhverju sem geta bara lifað af því að gefa tónlist og bara taka tekjur af því. Þetta er núna bara skiptur öllu máli að þú sért að spila og sért að koma fram. Þar koma tekjurnar. Þar eru tekjurnar og þessi krakkar sem eru að koma upp núna, þeir eru á allt öðrum launum heldur en þekktist á þessum tíma, sko. Ég meina ágætu sögu þegar pabbi að beðin að koma fram, kona sem hringdi í hann og spurði hvort hann væri til í að koma. Það væri bara saumaklúbun hennar, það væri svona 10 stelpur að hittast, hvort hann væri til í að koma og taka 2-3 lög. Jú, það er ekkert mál. Og hvað myndu taka fyrir það? Því bara 15.000. Hvers tíma hvað berstu með eiginlega? Já. Þá sagði hann þessa línu, sko, hringdi í Björgvin Halldórsson. Björgvin Halldórsson. Hann náttúrulega hreyðir sig ekki fyrir svona pening. En kom ekki þarna umboðsmenninni þar inn í að það er nú oft talað um það að alveg eins og matreiðslumenn eða kokkar, þeir geta búið til góða mat en þeir kunna ekki endilega að reka veitingastað. Þeir eru ekki endilega bestu aðalega. Þetta er oft svona erfið lína þarna að tónlistarmaður, honum finnst kannski óþægilegt að vera að selja sig svona, eða veist, vera rekstraraðilinn líka. Já. Pabbi fór eiginlega aldrei þá leið að vera með umboðsmenn nema í kringum þessa hljómsveitir þar sem hann var ekki hljómsveitarstjórinn. Eins og Hljómar og Trúbrot voru með svona umboðsmenn svona per se og GCD var alveg með umboðsmann. Svo bara Geimsteinn eða hljómsveit Rúnas eða Rúna Júlíusson sjálfur, hann var aldrei með umboðsmann, hann bara sá þetta sjálfur, sko. En Rúni Júl og þið, þú veist, hvað myndur þú segja þetta? Pappa, þið hjónin, foreldræðinir, voru þau rík einhvern tímann af þessu? Upplifðu þau það einhvern veginn eða einhvers það bara á milli, eða voru þau frekar nærði að vera ekki rík? Ég fann aldrei fyrir því hvort það er í ríkidæmi eða hitt, sko. Það var alveg sama ástand, en hann alltaf fór óbúslega vel af stað. Hljómar fóru gríðarlega vel af stað og hann náði að setja allan peningin í þá fasteign, sko. Já, byggði þetta hús, sko. Húsið á skólaveginum. Já. Þannig að það var góðu tími. Trúbróttíminn, þó að menn horfi alltaf til þess, sko, sem að einhver frábær hljómsveit, það var ekkert að streyma inn peningur, sko, og lifun var ekkert að skila einu pening, sko. Það var ekki þannig, sko. Og svo er gríðarlega mögur ár 8. Já. Það var bara hark. Svo náði hann góðu flugi með Bubba og þá kom ágætis peningur inn í það, nokkuð stórverkefni, sko. En svo var þetta bara hark áfram og hann breyttist alltaf, sko. Það var skipt einhver máli og þegar hann átti pening þá leiði hann sér eitthvað og svo þegar hann átti ekki pening þá leiði hann sér ekkert. Var þetta eitthvað sem þú sást á sínum tíma, þannig að þegar þú svona verða næri 20 og ert fann að hugsa þinn gang varðandi nám og annað, þú veist, þannig að sást þú, ég ætla að tryggja mér aðra vinn? Nei, það var ekki, ég hugsaði þetta aldrei þannig, sko. Nei, bara gerðist? Þetta bara gerðist og ég hef alltaf átt frekar auðvelt með að læra, þannig að ég útskrifast á Fjölbraut 18 ára og fóð bara í háskólan, eitthvað lá beinast við. Ég sá jafnvel fyrir mér að ég myndi þá að reka fyrirtæki, sko, hljómplötu fyrirtæki. Já. En svo bara var ekki þannig velta í þessu að þetta væri einhver ástæði til að vera með einhver frákvæmdastjóra sem á einhverjum launum, sko. Þannig að þá bara fann maður sér hennu verkefni og eitt lit af öðru og það sé ekki eftir neinu, sko. En við endum, sko, að því að kannski við erum búin að fara með þráðin út allt og að því að spurðu hvort við spila saman. Það kemur síðan upp úr
2000 að þá ég kallað svona inn í nokkuð verkefni með hljómsveitinni og Júli farin að spila á trommu með pappa og þannig voru síðustu árin hjá hann, síðustu 5-6 árin þá spilaði hann eiginlega bara með okkur og kallaði þá til gítarleikara til þurfti sko. Og þið fóruð eitthvað út á land og svona? Við fórum víða sko. Já. Alveg, Var það ekki skemmtilegt að vera með jú. feðgarnir saman? Jú, og honum þótti gríðarlega vænt við það sko. Já. Og þetta var, hann sagði alltaf sko þegar við varum að taka eitthvað túr hérna á Flúðir eitthvað sliðis að þetta er að fara með ykkur hérna og rífa ykkur upp það var bara Fylgdi þessu? já þú veist þetta var ekki alltaf skemmtilegt en það var við bara höfðum síðan gaman að þessu þegar þetta byrjaði ballið sko. Já. En talandi svona þú ert alveg upp í tónlist og sem partur af menningu hvernig svona finnst þér það vera í dag svona, já, ef við horfum bara á okkar sveitafélag Reykjanesbæ og Suðurnesin sem slík það verið að tala að það þurfi að halda upp í menningu og annað og þið hafi verið í framlínunni í því ykkar fjölskylda og stór fjölskylda hvernig svona finnst þér þetta að vera að þróast? Sko ég bind vonir til þess að þetta hérna, náum að byggja á þessum grunni sem við höfum ég núna að vinna í menningar ráðuneytinu og búin að vinna síðustu 7 ár í því og það ég að skynja þetta líka út allan heim eða út Evrópu ég sem sagt tengilinu við Evrópuráðið og þar svo mikið verið að tala það að menning skiptir svo miklu máli fyrir samfélagin og sérstaklega þá eru sko Bretar og fleiri og Danir og fleiri eru farnar að hugsa meira það við þurfum að tryggja það að sé menning út all land ekki bara í höfuðborginni sko. Og það eitthvað sem að við allavega í ráðuneytinu erum að hugsa mikið til að við þurfum að byggja þetta upp út all land og þess vegna þú veist skiptir það mjög miklu máli að við náum að byggja þetta upp hérna frá okkur þess að segja, það verður að vera eitthvað líf í bænum og þetta hefur sýnt sig í öllum skoðanakönnunum, íbúakönnunum og þess áttar, hvað skiptir máli, það er náttúrulega leikskólanir og skólanir og allt það, en svo verður að vera menning, það verður að vera eitthvað líf og undir menningu setjum stundum íþróttir líka sko. Já. Þannig að þetta ég ekki að tala bara tónlist, það þarf líka sviðslistirnar og alls konar viðburði. Finnst þér þetta fá, hvað skulum við segja, finnst þér áherslunar hjá ríki og bæ vera góðar í þessu? Þetta barátta að ná peningi í þetta og svona, svo við tala nú eitthvað pening, þá hefur mér sýnst að síðustu 10 árin hér, þegar sveitafélagi hefur, íbúafjöldin hefur, hvað 50% fjölgun, eitthvað sliðis, að þá hefur framlag til menningamála kannski ekkert alveg fyllt sömu þróun sko. Hérna við langar að lauma einn auka spurning á þig þú varst ósáttur við flutningin eða þessa breytingu á Rokkssafninu í Hljómahöll já. Og nú það komið eitthvað áleiðis það freistandi að spyrja þig svona, hvernig finnst þér staðan vera á þessu núna? Ég hef alveg óbreytta afstöðu til þess mér finnst þetta að vera mistök ekkert á móti bókasafni og bókasafni eins og það er enginn að segja að það sé ekki flott sko. Það bara hefnaðist mjög vel en það sem mér fannst skjóta skökk við og vitna aftur í það sem ég sagði þessa fjölgun að tónlistarskólinn var búin að vera 10 ár íbúafjöldin okkur hefur fjölgað þá ákveðið að skerða þjónustuna sem tónlistarskólinn veitir sko. Það fannst mér svona bara í grunninn mjög slagt og líka myndi ég vilja að við byggjum á þessum arfi rockinu og það var talað þá sínu tíma við myndum að Suðurnesjum væri svona það var rock í Suðurnesjum ekki bara tónlistin heldur eru harka í okkur
við þólum alls konar vinda og veður og jörðin að minna á sig öðru hvoru. Þannig að ég hefði kosið að við hefum byggt þetta hús upp sem tónlistarhús. Við eigum fullt af íþróttahúsum, þó að íþróttarhreyfingi vilji náttúrulega meira, en þarna allavega fengum við þetta eina hús sem var bara tilenga þessari tónlist og við hefum geta byggt upp miklu meira í kringum þetta. Þó rocksafni var svona, fór í gegnum erfiðan tíma til þess í COVID, það var náttúrulega mátt enginn fara á söfn og þegar við komum út úr COVID þá var ekkert svona alveg menn all in að halda þessu við. Þannig að það bara fór sem fór, en núna verið að vinna að sýningu, nýri sýningu í rocksafni, en það verið náttúrulega bara í miklu minni mynd. Og þetta hefur ekki sama aðdráttarafl og var. Þannig að ég ennþá á því að þetta hefur verið mistök, en þú veist, þetta lífið heldur áfram. Já. Mér langar svona kannski enda okkar spjall á að núna þegar þú fyrst súluna afhenta þá fyrstu nokkra fjölskyldu með þér upp á svið. Já. Og maður sá þarna 8 ára gamlan sem maður segir Rúna Júl með bassan eða gítarinn á lofti og söngkonur og annað. Eru allir í eitthvað fjölskyldu sem sagt, með börnum og barnabörnum fæðast allir með einhvers konar tónlist í blóðinu? Já, eða þetta uppeldi? Eða bæði? Bæði. Það er ég meina að ég sé alveg ágætis arfberi vegna þess að öll börnin mín eru mjög færir tónlistamenn og ég gat búið til hljómsveit úr þeim og ég varð að nota Júla á trommur, en svo strákun hans farin að spila á trommur líka og náttúrulega við stiltum upp, við 2 bræðir gátum stilt upp heilli hljómsveit það sem allar stöðu voru mannar á afmælistónleikunum. Já. Og síðan heldur þetta áfram niður. Elsta afabandi, Þorbjörg Eirika, hún opnaði aðtöfnina með því að spila ansi vel á píanó, hún er 13 ára. Að læra hjá Ava? Ég hef ekki kennt henni neitt sko. Nei, við eigum svo góðan tónlistarskóla og þar hún að læra og stendur sig gríðarlega vel og síðan bróðurinnar Ottór Guðni, hann að læra á gítar, hann með sviðsframkomuna alveg á tæru sko. Já, hann sýndi það þarna. Hann var alveg með takta langafa síns. Já, hann með þetta alveg sko. Svo á ég einn nafna sem heitir Baldur Máni og hann að sína, þó hann sé ekki nema 2 ára þá hann að sína hann það að hann ætla sér eitthvað í þessu bransa sko. Þannig að lífið tónlist svolítið mikið. Já, það bara þannig og það einhvern veginn maður pælir aldrei í því, þetta bara it's a way of life hjá okkur. Já. Takk fyrir spjalli, Baldur. Takk fyrir. Finns á við frið
Við þökkum kærlega fyrir áhorfið og bendum ykkur á að það fjölbreytt efni á vef vikufrétta.vf.is. Verið sæl.